Untuk dapat memerayakan dan juga memeriahkan Pesona Kemilo Toraja 2019. Langsung saja untuk Anda, please welcome Echa Mayo dan juga Aji Lolo. Tepuk tangannya dulu dong.